Zambia pambola yo bisika nyonso zolanda biso. Bwana kubariki mahali pote unatufuata Na direct kwa saa hii online. Kolo apambola bino. Bwana wabariki. Bien-aimés dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana. tozoloba sur les ennemis. Tunazungumzia kuhusu maadui. Et tolobaki que Na tulisema ya kuwa ezana ennemis physiques, kuna maadui wa kimwili, ezana ennemis spirituels. pia kuna maadui wa kiroho. Le plus dangereux, Wajabu wa nguvu sana, wabaya zaidi eza ennemis spirituels. ni adui wa kiroho. Et bien-aimés dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana. tobisa ko ezana ennemis connus et inconnus. Tulikwambia kuna maadui wanaojulikana na wasiojulikana. Oyo oyebi bazaba ini, Wale ambao umejua ni maadui, et ezana ba oyo yo oyebi te. na kuna wengine ambao hawajui. Ce que tolobi spirituel, Tukisema maadui wa kiroho, indi koloba les ennemis invisibles. nikisema ni maadui wale wasioonekana kwa Et macho. ezana ennemis aussi visibles. Pia kuna maadui wanaoonekana. Et moto akoyeba oyo aza moyini. Na mtu anaweza jua kwamba huyu ni adui wangu. Tolobaki ennemi aza nani? Tulisema adui ni nani? Ennemi c'est un sorcier, Adui ni mchawi, c'est un occultiste. ushuda, Eza muto aza komia charner likolo ya fina yo. ni mtu ambaye anashambulia maisha yako. Eza muto aza ko souhaiter ko blesser yo. Ni mtu ambaye anakusudia kuumiza ama kukwaza. Eza muto azo atakaka yo butu moyo. Ni mtu ambaye usiku mchana anakushambulia mara Azo yote. atake vie na yo. Anashambulia maisha yako. Azo atake santé na yo, Anashambulia afya yako, carrière na yo, kazi, kimia na yo. amani yako. Wana aza moyini. Ule ni adui. Aza la mutu, Iwe ni mtu aza la démon, ama pepo, aza la virus, awe kidudu, aza la nani, awe nani, aza na kan ya ba ennemi. iko kwa upande wa maadui. Tolobaki ennemi aza nani? Tulisema adui ni nani? Eza na muto aza na mauvaise intention. Ni mtu ambaye kuna nia mbaya, Aza na haine ana chuki likolo na yo juu yako to likolo ya musala na yo. ama juu ya kazi yako. Eza na bato baza na mauvaise intention. Kuna watu ambao wana nia mabaya, Motema na ye tondi na haine. roho yake imejaa chuki sana. Soko lobi bozoka vene ezobima na kati na ye. Akisema unasikia kuna sumu inatoka na Azolingo kwe atambala moko kufa okende. anataka uanguke hata ufe wende. Azolinga vi na yo esila Anataka maisha yako ishe, o disparaître longo na miso na ye. upotee, utoke mbele ya macho yake. Bato bazalaka aussi koni. Hao watu wanakuwa watu ambao wamejulikana. Eza na kategoria ya muso baza inconnus. Kuna kikundi kingine ambao hawajulikani, Bato baza na haine, watu ambao wana chuki, mauvaise intention. wana nia mbaya, Peut-être likolo na yo pengine juu yako to likolo loko posséder. ama juu ya kitu ambao unayo. Ekozala soit santé, Inaweza kuwa ni afya soit beauté naturelle, ama urembo wako wa kuzaliwa, manière na yo ya koloba. namna yako ya kusema. Quand tu parles, on convaincra bato facilement. Unaposema watu wanaguswa kwa upesi. Votre intelligence, Akili yako, capacité intellectuelle na yo, elimu yako, performance na yo, savoir faire na yo. nguvu zako, ufanyizi wako. Ekozala soit ton mariage, Inaweza kuwa hata ni ndoa ton yako, ministère. huduma. Ya ezo suwa mutu mususu. Inaumiza moyo wa mtu mwingine, Ezo sala epasi. inamsumbua kabisa, Akomi na ba mauvaise intention. anakuwa na nia mbaya, Aza pe na haine. ana chuki pia. Eloko moko zo matana kati na ye. Kuna kitu iko napanda na Oyo moyo azo sentir yote. ambao anashindwa kuvumilia. Bato na tobaki bazaba enemi. Wale tulisema ni maadui, Akozala soit koni ou bien inconnu. inaweza kuwa amejulikana ama asijulikana. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Tolobaki mutu nyonso akoloba aza na ennemi te. Tulisema mtu yeyote ambaye anaweza sema yeye hana adui, C'est un menteur. yule ni muongo. Eni koloba ye moko aza ennemi ya vie na ye. Nikisema yeye mwenyewe ndio adui wa maisha yake. Parce que mutu akobaluka ennemi ya vie na ye moko. Maana mtu anaweza geuka kuwa adui wake mwenyewe. Soki mutu alobi ngana aza na ennemi te. Mtu akisema mimi sina adui, C'est un menteur. ni muongo kabisa. Parce que ye moko. Maana yeye Wana mwenyewe- ye moko nde ennemi ya vie yeye na ye. mwenyewe ndio adui wa maisha Ye yake. moko nde ndoki ya vie na Yeye ye. mwenyewe mchawi wa maisha Ye yake. moko nde azo détruire vie na Ni ye. yeye ndio anaharibu maisha Parce que yake. l'ignorance tue. Maana kutokujua inaua. Na domaine nyonso ya vie. Kwa habari yote ya maisha. Je me souviens kala. Nakumbuka zamani Tolingaka to perdre ndeko na biso moko. kuna ndugu yetu mmoja tutakaka kupoteza. Auti na village. Alitokea vijijini, Toke kosala pêche. tukaenda loa samaki. Et place toza ko pêcher. Na mali tulikuwa tukiloa, Ezalaki na mwa source ya mai. kulikuwa chemchemu ya maji. Tosisi ko pêcher tosokoli tokenda komela mai. Tulipomaliza kuloa samaki tukaoga, tukasema twende tukunye maji sasa. Maintenant singa ya kura ekatanaki. Sasa kulikuwa kuna katika kamba ya umeme. Biso nyonso tomoni singa kura ekatani. Sote tumeona
tuliona vizuri jinsi kamba imekatika. Tobite tokomel su maite. Tukasema hapana, tutakunya tena maji. Parce que ezalokola Singapore wana ekatani na mai. Maana inawezekana ile kamba inakatikia mchemchemo ya maji. Ndeko na biso na parce que ayebaki na yete. Ule ndugu yetu jinsi alikuwa hajui. Auti na village Ametoka vijijini récemment. Alikuwa ngali mpya. Alobite ngana komela mai. Anasema hapana, mimi nitakunya tu. Totamboli mulaifo na mela mai. Natembea sana, naomba ninywe maji. Mboka ngo zalaki pe territoire, zalaki pe grande ville te. Na ile mji ilikuwa mji kijiji kidogo. Et bien aimé dans le Seigneur, Mpendo katika Bwana akei akaenda, aligia mela mai wakati alitaka kunywa maji na bisika oyo Singaporeza na kati. mahali ambao kuna kamba ya umeme imekatika ndani, akangana akashikwa, abandi kubunda akaanza pigana. tangu tolingi tokima Wakati utaka kimbia, de ya moko azobimela ndio mkubwa mmoja akatokea, nde kozwa nzete akokomanda kobeta ye na kobimise place akamata mti mkavu akampiga na kumtosha pale, kumeme mbangu na hopital. mkimbizia kwa hospitali. Gloire à Dieu par la grâce ya bika. Sifa kwa Bwana kwa neema ya Mungu. Mais nini ligaki oboma ye? Kitu gani litaka muua? C'est l'ignorance. Kutokujua. Na domaine nyonso ya vie. Kwa hali yote ya maisha, Soko izo oza ignorant. kama wewe unakosa ufahamu, ya obaluki ennemi ya vie na yo moko. leo unageuka kuwa adui wa maisha yako Bato mwenyewe. ebele basala ba erreur grave à cause ya ignorance. Kuna wengi waliingia makosa kwa kutokujua yao. Et bien aimé dans le Seigneur, Upendo katika Bwana, muto ya kolo banaza na ennemi te. mtu ambaye anaweza sema sina adui, Ye moko aza ennemi ya vie na ye. yeye ni adui wa maisha yake mwenyewe. Pourquoi nazo insister place? Kwa nini nakazia sana hapa? Parce que Nzambe Maana Mungu, soko tangi psaume 68 verset 2. ukisoma Zaburi 68 mstari wake wa pili, Bible zoloba Biblia inasema soki Nzambe atelemi Mungu akisimama, bayini na ye maadui zake na ba adversaire na wapinzani bazopanza. wote wanasambaa. Soki Nzambe aza na ba ennemi, Mungu kama anaweza kuwa na le maadui, grand Dieu, Mungu mkuu, Dieu créateur, Mungu muumbaji aza na ba ennemi, ana maadui, ekozala ndenge nga na yo. itakuwaje wewe na mimi? Ça c'est l'ignorance. Hii ni kosa kujua. Tote ya Bible, Tuhubiri Biblia chaque muto asala musalo ya yebi. na kila mmoja afanye kazi ambayo anajua. Bien aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bible Bwana. zoloba Nzambe aza na ba ennemi. Biblia inasema Mungu ana maadui. Vrai ou faux? Kweli kabisa. Bible lobi nini? Biblia inasema hivi. Aha. Psaume chapitre 68 le deuxième verset. Deuxième verset. Que Dieu s'élève Que Dieu s'élève. et voici ses adversaires sont dispersés. Voici ses adversaires sont dispersés. Ses ennemis fuient devant lui. Ba ennemi na bazo kima liboso na ye. Maadui zake wanakimbia. Dieu s'élève, Dieu créateur, Mungu muumbaji anasema. Jehovah, Jehova. le grand Dieu. Mungu mkuu. Bible zoloba Biblia inasema tango azotelema ba anaposimama adversaire na ye. maadui zake. Nzambe aza na ba adversaire. Mungu nane ana maadui. Nzambe aza na ba ennemi. Mungu ana maadui. Ba ennemi bazo kima. Maadui wanakimbia. Muto atelemi azobundisa Nzambe. Mtu anasimama mpiganishe Mungu. Ennemi de Dieu. Adui wa Et Mungu. soki Nzambe aza na ba ennemi, Sasa kama Mungu anaweza kuwa na yo maadui, siko okozanga. wewe ndio unaweza kosa? Yo muto bimi na libota bando. Wewe mwenyewe unatokea mjamaa ya wachawi. D'ailleurs na quartier uzovanda batu bazondimote. Kwanza mtani mahali unakaa watu wakosa. Bien aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana. tolobaki na yo ke Tulikwambia chaque muto aza na ennemi. kila mtu ana adui. Soki Nzambe aza na ba ennemi, Na kama Mungu anaweza kuwa na Bible adui, témoignait, Biblia inashuhudia wazi. mutu nyonso, Mtu yeyote, chaque église, kila kanisa, chaque organisation kila kikundi eza na ba ennemi nango. ina maadui wake. Kokamwa te tango ba ennemi batelemi na église, Usishangae wakati maadui wanainukia kanisa. mutu azalaki fidèle, Mtu alikuwa mwaminifu, mutu azalaki collaborateur, mtu alikuwa wa karibu, mutu azalaki moninga na yo, mtu alikuwa mwenzako. et abaluki bala moko akomi ennemi. Kwa ghafla nageuka na kuwa adui. Kokamwa te na famille, Usishangae ndani ya oyo boza familia. ko partager na ye, Yule ambaye mlikuwa mkizungumza oyo pamoja, bozaka mara na nyingi. ye ba intime, Mtu ambaye mlikuwa mkiwarafiki wa ndani, abaluki ennemi. anakugeukia Kokamwa kuwa adui. te dans une organisation, Usishangae katika kikundi kaka fulani, batu yo okotisa na musala wana, watu ambao uliowapatia kazi bango pale, bakomo bundisa yo, ni wale wanaanza musala na yo esila. ili kazi yako ishi. Bien aimé mokili esalema bongo. Pendwa, ni hivyo dunia iliumbiwa. Depuis chute ya Adam, Tokea maanguko ya Adamu, mutu abaluka un instrument ya kobebisa na maboko ya Satan. mtu akageuka chombo ya uharibifu katika mikono ya shetani. Mutu abaluka un instrument ya méchanceté Mtu akageuka chombo ya uovu na maboko ya Satan. katika mikono ya Le shetani. diable a commencé à utiliser l'homme Shetani akaanza mtumie mwanadamu pour détruire, ili aharibu, pona kotiwe, ili auwe, pona koégorger. ili achinje. Bien aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana, tobonisa ko exemple ya Jésus-Christ. tulikuonesha mfano wa Yesu Kristo Depuis sa naissance, tokea kuzaliwa tango kwake. bamaje bazoloba, nous avons vu son étoile. Wakati
Majusi wanasema tumeona nyota yake. bitumba ebandi Vita ikaanza. bebe ya muke bazolande na mupanga Mtoto mchanga anamfuata na mpanga. ti ange Paka malaika azoloba na Joseph anamwambia Yusufu, zwa mwana na mama chukua mtoto na mama. boke na nene Egypte Enendeni huko Misri. abandi benemi na botama na ye Akaanza maadui tokea kuzaliwa kwake. naza na revelation ya kopesa yo Nina ufunuo wa kupa. soko za na une grande destinée Ingawa una mwelekeo kubwa omi sana. prepare na bakomba ya makasi Jiandae pia kwa vita. bato vikali. bazalaka na bitumba te eza bato baza na place baza na eloko te pe baza na place ya kokende te Watu ambao hawana vita ni watu ambao hawana kitu na hawana mali ya kwenda. bien aimé soko za na une grande destinée Kama wewe una mwelekeo si kubwa, ton étoile brille kama nyota yako inang'aa ezo sana, briller makasi inang'aa sana omi attendre na Jiandae bitumba pia pe makasi na vi na yo kwa vita vikali maishani mwako. bato bakotelemela yo Watu bitumba watakuinukia, ekotelemela yo vita itakuinukia, mekangama na nzambe lakini shikamana na nzambe Mungu. nde akolongisa yo Mungu atakupa ushindi. bitumba ebandi na botama Vita ikaanza tokea eza na kuzaliwa bana kwako. mosusu azobanda baprobleme na kobotama Kuna watoto wengine shida zinaanzia tokea kuzaliwa kwako. bazoboya zemi na ye zemi nanu mwana abotami te Mtoto yazaliwa mimba naanza kataliwa. papa asi aboyi Baba alishamkataa. eza na bana mosusu azobotana na bamaladi komplike Kuna watoto wengine wanazaliwa na magonjwa ya ajabu ajabu. bamaladi ya bato mikolo mwana azobotana na Magonjwa ya watu wakubwa ndio mtoto na anazaliwa baage muke mwana bandi kokota na basale kwa d'opération miaka chini sana, mtoto anaanza pasuliwa. babandi kotransfere pa baspecialiste Baanza muhamisha kwa wataalamu plupart mbalimbali. ya bana boye Watoto kama hao baza na une grande ni destinée watoto wana mwelekeo kubwa étoile sana. na bango ezoprie makasi Nyota yao inang'aa. yango zaidi. satani azolinga koetendre bango na kobotama Ndio maana shetani anataka wazime tokea kuzaliwa. soko ndimi amen place ozolanda ngai Ukisema mimi na mali unanifuata. malgré bitumba nyonso oyo etelemela yo Ijapokuwa vita yote iliyokuinukia ekoarrete destine na yo te haitasimamisha mwelekeo ton wako. étoile ekobrie lisusu fort Nyota yako itangaza e hivi tena. okokoma na lie ya destination Na utafika mahali jésus unaelekea. abotama pour que asauve l'humanité Yesu alizaliwa ili aokoe ulimwengu. akutama na bitumba ya basadusien Alipambana na vita wa Sadukayo. akutana na bitumba ya bafarisien Alipambana na vita wa ya ba grand sacrificateur wani wakubwa. moko te eempêcha ye accomplir mission na ye Hakuna vita iliyomzuia oyo azolanda nga na ngonga oyo yule anayenifuata sasa quel que soit bitumba ya maladi ijapokuwa vita ya magonjwa, bitumba ya finance vita ya uchumi, ya mariage ya ndoa, ya basorcier ya famille na yo wachawi wale wa jamaa yako, ekoempêche yo te haitakuzuia, ekobloke yo te haitakufungia okoma njia bisika nzambe alobaki ili usifike mahali bien Mungu aimé le alisema. malheur atteint souvent le juste Shida inaweza fikia wenye haki. nzambe nde adelivraka bato na Ile ye ni Mungu anayekomboa bato watu. ozomona lelo danger Watu ambao unaona yaya balekela bitumba na vie walipitia vita maishani. me pia. nzambe na lola abikisa Ila bango Mungu wa mbingu nzambe na lola abundela bango Mungu wa mbingu asala akawapigania. bango lelo ndenge bazali Akawafanya kuwa jinsi soko oyoki walivyo. témoignage ya bato ebele Ukisikia ushuhuda ya okoloba watu wengi, yo oza bien utasema wewe uko yango vizuri na zaidi. ekoreconforte yo na ntango Ndio oyo maana wakati unakuja ke kutia malgré moyo, bitumba oyo ebanda ijapokuwa meme vita si iliyoanza, ezocontinue hata inaendelea, connecte omiconnecte na nga na chaîne oyo jiunge pamoja nami wakati nzambe huu. na lola ake kobundela yo na nkombo na yesu Mungu wa mbingu anaenda kupigania. nazomona eza na bato bazolanda nga en direct Naona kuna watu wananifuata baoyo sasa. bazomituna nzambe atikanga nzambe azoyokanga te Wanajiuliza Mungu ameniacha ama Mungu nazomona anisikie. ava fe ya 9 mois Naona kabla mwezi wa nzambe tisa ake kuisha, kopesa yo victoire na bakomba na yo na nkombo na yesu Mungu anaenda kupa ushindi mbele ya vita vyako. herode nyonso oyo atelemi na mopanga Herodi yeyote ambaye amesimama mpo na na mpango, koboma destine na yo ili auwe mwelekeo mpo na wako, koboma carrière na ili yo auwe kazi mpo na yako, koboma jeunesse na yo ili auwe ujana wako. akogaspille jeunesse na yo te Ujana wako hata ipoteza bure. akogaspille intelligence na yo te Hata haribu akili yako. akogaspille carrière na yo te Hata haribu kazi ton yako. étoile ekobrille Nyota yako eyo itang'aa. okokoma na destination na nkombo na Na yesu wewe utafika pamoja oyo na alobi wako amen kwa jina la grâce ya nzambe eke kokwela ye Yesu. Sema amina, neema ya Mungu na bible ezoloba Biblia na inasema, ndenge jésus azomata na na croix jinsi Yesu iko naenda baennemi na msalabani, baennemi maadui walikuwa meme na mbele. entourage ya jésus Hata katika mazingira ya jida azalaki Yesu, Yuda alikuwa humo. mais Lakini soko otangi bible bien ukisoma Biblia vizuri, jida akufaki Yuda alikufa avant liwa ya yesu kabla Yesu hajafa. batrate nyonso Wasaliti wote bakufaka avant liwa ya bato oyo baexercaka méchanceté likolo na bango wanakufaka kabla hawajaona donc kifo nyonso ya oyo wale atelemi mpo na waliosalitiwa. kotrahire yo Mchawi yeyote anainuka mpo na ili akusaliti, kolivre yo ili akutoe wewe, mpo na kodétruire vie na ili yo aharibu maisha yako. akokufa avant yo na nkombo na yesu Yeye atakufa kabla yako kwa soki jina la nazala
sala kayombe na sauter place na zali na lobi amen ya zoto mwene. ningesimama na kusema amina Shida kubwa. nyonso ako prosperite. Hakuna Yuda atakayefanya Oyo azo kanisa azo détruire yo. yule anafikiria kuna Oki kuharibu. azo mi détruire ye moko. Hajui iko na jiharibu mwenyewe. Shida Yuda akufaki avant Jésus. alikufaka mbele ya Yesu Et kufa. son histoire est si Na là. habari yake Mais kaisha. Jésus-Christ, Lakini Yesu ti Kristo lelo tozote ya ye. mpaka leo tunamhubiri. Bisika shida atindika ye. Na hali Yuda alimsukuma. Atindika ye nde na accomplissement ya promesse. Alimtuma ende My atimize God. ahadi yake. Atindika ye na oye komama pona ye. Alimsukuma ende atimize. Na hiyo solo ba ahadi yake. likolo na yo, na zo Na prophétiser sema likolo ya vie na yo tan oyo. nikitabiri juu ya maisha yako saa hizi. Ennemi nyonso Adui ya yeyote destine na yo, wa mwelekeo ya mariage, wa ndoa, ya santé, wa afya, ya finance, wa uchumi, ya bana, wa to watoto, ya mobali na ama yo. mume wako. Eloko nyonso akosala. Kila kitu ambacho atafanya. Eloko nyonso akomeka kosala mpona konuire yo. Kila kitu atajaribu kufanya ili Ekozala kuharibu. kanalo nzambe akoutilize Itakuwa njia Mungu mpona atatumia. kotindika yo na lie ya destination na Ili yo. kusukume mahali pa mwelekeo Na wako. ikina peso exemple moko afana continue. Nataka nikupe mfano kama Eza na roi moko. kuna mfalme mmoja. Roi wana alingaki abalisa mwana na Ule ye. mfalme anataka uweshe mtoto Mais wake. atali ba garçon nyonso bayelaka mwana na ye. Anaangalia vijana wote wanamfuata Ba binti wake. profiter. Wote ni watu wanataka kumfuatilia. Baza tu. sans vision. Hawana maono Parce que kabisa. azaki na mwana moko wa mwasi. Maana alikuwa na mtoto mmoja wa Et kike. mwana wana nde héritier. Na ule mtoto ndiye alikuwa mrithi wake. Princesse wana nde akozala akorenya après papa na Yeye ye. ndio atatawala baada ya kifo baba Et yake. roi a réfléchir. Mfalme akafikiri. alobi fona tikala mwana na nga mobali oyo asengeli Anasema naomba nimwachie mtoto oyo wangu akozala ambaye lipamboli mpo na ye, yule ambaye atakuwa baraka kwa akozala mobali ya temps présent, atakuwa bwana wa sasa, akozala ya lobi atakuwa wa kesho, e akozala ya bobange na ye. na atakuwa hata wa uzee wake. Ifozala kosambela Nzambe apeswa mobali ya 3 saisons, Mungu akupe mume wa majira 3, mobali ya tango za eloko te, mume wa wakati ambao hauna kitu, tango zwi wakati na unapata tango nuni, na hata wakati parce que banso babala ka basi ya lelo, maana kuna wengine wanaoa wake wa leo, babali mibali ya lelo, anaoa mume wa mais leo, tango apambwami lakini anapobarikiwa amoni mwasi to mobali wana kokani elisusu anaona te. yule mwanamke ama mwanaume Ta mstahili destinée tena. est puissante. Mwelekeo wako ina nguvu. Kozwa eloko par sentiment te, Usikamate kamate tu kwa parce que sababu. lobi Nzambe akomema yo. Maana kesho Mungu Soko atakubeba. ozwa eloko par sentiment, Mungu amechukua kitu oko riske kukamata. kuabandone yango. Una hatari Maintenant ya roi kuja. oyo conscient Sasa huyu mfalme na grandeur ya destinée ya mwana na ye, juu ukubwa wa mwelekeo wa mtoto na wake. rôle na tâche Na kazi oyo kubwa. mwana na ye abengami kojouer dans les jours à venir. Ambaye naomba mtoto wake atimize kwa siku za kesho. Roi oyo Mfalme huyu abengi rassemblement ba garçon nyonso na royaume na ye. akakusanyisha vijana wote wanaume kwa ufalme Eza wake. lisese. Ni mizali tu. Maintenant Lakini- azalaki na libulu ya bankosi, Sasa alikuwa na shimo moja ya simba. bakosi wana aliesi bango aidikaka bango, Zile simba anazikulishaka, anazitunza pia. ekosi wana ekoboma mutu te. Na ile simba iwezi uwa mtu. Maintenant amemi bango nyonso wana Sasa akawabeba wote pa. atie fie na ye, Akamweka binti wake. alobi Anasema, fie na nga lelo akosala mariage, leo binti wangu ataenda oleo. nazolinga dote te Sina lazima ya mali. na bagarson nyonso ya royaume Katika oyo, vijana wote wa ufalme huu. nazosenga Naomba tu. na mutu oyo Mtu ambaye akozala capable ataweza ya kokota na kati ya libulu kuingia ndani ya shimo ya bakosi ya simba, epuis abimi baadaye anatoka. nde ye nde akobala mwana na ngai. Ni yule ataoa mtoto wangu. Etango bato batali libulu ya nkosi Watu walipoangalia shimo la simba, bamoni bankosi ya minene, wanaona simba kubwa kubwa. mutu aliboso alingi asote Wa kwanza anataka amoni kosi sali oh. anaona simba na nguruma. ayebisi master Anaambia mwenzake, na okufela mwasi te mimi siwezi kufia mwanamke. na okufela kibokonzi te, Sitakufia ufalme. bato babandi kozonga nsima, Watu wakaanza rudi moko nyuma. te andimaki komibwaka na kati. Hakuna aliyekubali kujitupa. Erene aza wana jeune fille Binti iko pale. kitoko azotala bango, Rembo kabisa na nani watazama. akokoya Nani ajitupe na libulu ya bakosi ndani ya pango la simba. abima Na atoke. po ya kobala ngai Ili akuje oyo kuoa. aza pre Mwenye iko ya tayari kolinga komisakrifie, kujitoa mzima. kondima kokufa, Kukubali kifo. koriske vi na ye Kuhatarisha maisha pour yake. que abala mwasi Kusudi awe mwanamke. selon roi Kufatana oyo mfalme. akosala bongo. Atakayefanya tena. Cela veut dire il est prêt, il est capable Kusema na uwezo ya na iko kolinga meme tayari. kopesa vi na ye Kutoa hata maisha mpona yake. koprotege mwasi na Ili ye. amkinge mke wake. Bamibali bagarson nyonso baboyi yaya, Vijana wote wanaume wakakataa. ezalaki na bilenge misatu, Kulikuwa vijana watatu. bayaki bango mpe kotala par curiosité. Nao pia walikuja tu kwa uchunguzi. Etango bakomi liboso ya libulu Walipofika mbele ya bamoni shimo, bakosi ekomi kobaluka. wakaona simba zinazunguka. Maintenant mibale baza koyina moninga na bango. Sasa wawili wao walikuwa namchukia mwenzao. Maintenant moninga na bango aza liboso Sasa yule mwenzao iko mbele. alingi atala bakosi ndenge bazonguluma. Wakati alitaka angalia jinsi simba Mibale wana zinazunguka, balobi nde occasion ya biso kosila na wale ngai. wenzake wakasema njoo bahati ya kumalizana na Totanta huyu sasa. kolensa ye poison plusieurs fois eza kosimba te. Mara mingi tushajaribu Comme kumkulisha ça, sumu totindika akufe. ye. Kwa hiyo tumsukume Akwaya na bakosi anguke
anguke katikati ya simba. Tango akokufa. Atakapokufa. Mutu moko te akosupsone biso. Hakuna mwenye atatoshakia. Batu balo alingaki abala. Wazasema alitaka o. Yango bakosi elie ye. Maana simba zina. Etango apusani bazoya pembeni na ye. Wakati anasogea wenzake wa Paruse. Janja. Etango bakomi batindikie. Walipofika karibu wakamsukuma. Bala moko asentir ke batindikie. Pale akajisikia wamemsukuma. Akangi pourquoi botindike nga bandeko na ngai. Akaambia ndugu zangu kwa nini mnafanya hivi? Akwei. Akanguka. Endenge batu bazako ebele ndenge mutu akoyeba zate. Na jinsi watu walikuwa wengi hakuna aliyetambua. Tango akwei batu bagangi. Alipoanguka ndani ya shimo watu mutu moko akwei. Kuna mtu ameanguka ndani ya shimo. Reine pe mwasi pe fille pe atelemi. Huyo binti pia akasimama. Roi pe atelemi. Mfalme akasimama. Garçon abimi mbangu. Kijana katoka mbele. Atala boyo kosi moko tezo suo. Angalia hakuna simba na murumba. Abandi komata. Akaanza batu bagangi. Watu wanalalamika. Gendre ya roi. Mukwa mfalme. Orke bankose ezalaki edike. Japo simba zilikuwa zimetoka. Ekoli ya mutu te. Haziwezi kula mtu. Garçon abimi na kati ya libulu. Kijana anatoka ndani ya shimo. Batu babandi oganga. Watu wanaanza. Bazo felicite ye. Wanampongeza. Nde mobali oyo. Ndio mwanaume. Bamemie na mapeka. Wanambeba juu ya mabega. Alobi pardon. Anasema samahani. Avant na remercier batu nyonso. Kabla sijashukuru watu. Nazara batu mibale spécial ndenge na remercier bango. Watu wawili wa ajabu ambao nataka na washukuru. Nde azoke na malembe pa ba kamarade ne ba ni bandoki mibale wana. Wanafuata wale warafiki wake wawili ambao walikuwa na hali ya ukali. Alobi na remercier bino mingi. Anamwambia na washukuru sana. Parce que soki bo sala kabilo ko bo sala kite. Maana hamungelifanya tendo ambalo kama uko nazaki na courage te akomibo. Mwenyewe sikuwa na nguvu ya kujituma. Mais motema na mabena bino. Lakini romba yenu. Bo pusaki nga na libulu. Mlinisukuma ndani ya shimo. Akroya ke na kokena kokufa. Ukifikiria naenda kufa. Or que Nzambe a utilisé. Japo Mungu alipitia. Bino. Nyinyi. Pour que lelo. Ili leo. Na koma gendre ya roi. Niwe Mungu wa na yeko déclarer likolo ya 15,000 personnes. Na tangaza juu ya watu 1000. Méchant nyonso ndoki nyonso. Mtu mbaya yote. Ennemi na yo nyonso. Eloko akosala pour vous détruire. Tendo ambalo atafanya. Ekozala canal ya élévation na yo na kombo na Yesu. Tango azotindika yo pona liwa. Ekozala maintenant Nzambe azo récupérer pour que akomisa yo na lié ya destination na yo. Ba camarade mibale oyo bakanisa ki bazosilana na ye. Ha vijana wawili walazania wanamalizana na mwenzao. Ok Nzambe akeko banda na ye. Japo Mungu anaanza capable. Mungu ana uwezo. Ya kuutiliser. Ya kutumia. Même si bazana intention ya mabe. Hata wanania mbaya. Balingi ba nuire yo. Wanataka mais Nzambe a utilisé. Ila Mungu anatumia njia. Pour sa gloire. Ya kona zo déclarer nengo zo landa ngai. O nyonso akomite yo. Akotinda yo na place pour que carrière na yo sila. Nzambe akeko utiliser les mêmes circonstances. Pour na propulser yo na lié ya destination na yo. Est-ce que nazo te ya mutu moko ao? Nazo mona ezana ba ini bakotelema. Bako essayer ya kosilana na yo. Ya ko détruire yo. Mais manœuvre bakosala. Ekozala lokola publicité. Ekozala lokola campagne. Ya publicité bake kosalela yo. Sa yo kofuta bango. Na nzela ya baini na yo. Yo kiko yebana. Bako beta masolo na yo. On dirait bazo critiquer yo. Orke bazo kenade ko beta masolo na yo na place ya kotombola yo. Na leke ko déclarer likolo mutu moko. Ezana mutu moko kozala kotonga yo. Orke tango azo tanga kombo na yo. Na ndaku wana. Place ya zoloba. Mutu wana ke koyoka kombo wana. Pe kozala kanale ya Nzambe kotombo na yo. Pesanga amen Nzambe amatisa yo. Jésus sans naissance. Yesu kwa kuzaliwa kufa na ye. Mpaka kifo yake. Ezala kaba ini. Ilikuwa ni maadui. Ezala muini mususu yaya. Kuna adui mwingine mpendwa. Ata o négocier ye. Ata mbembeleza. Ata bondeli ye. Ata msi. Atikali ennemi. Anabaki kwa. Ezana batu yaya. Kuna watu mpendwa. A décidé ko combattre yo tili wana ye. Yeye ameamua kupiganisha paka kifo yake. Lokola ba Saul. Kama wakina Saul azalaki ennemi ya David tina liwa. Saul alikuwa adui wa Daudi. Malgré bolamu nyonso David azako sali na ye. Ijapokuwa wema wote wa Daudi. Souci ya Saul. Ezalaki a détruire David. Ilikuwa muharibu. Bible lobi Saul azokufa. Biblia inasema Saul anaenda kufa. Ennemi ya David. Akiwa adui wa Daudi. Azokufa azolinga yete. Anakufa na mpeni. Mutu akomi na soins intensifs. Mutu anakuwa katika hali mais azoina. Na sina mona mutu moko alingia kufa. Umewaiona mtu anakaribia. Mutu ayeko senga pardon. Mtu anakuja Apoi. Cela veut dire a décidé ko buniso jusqu'à la mort. Sema ameamua kupiganisha paka. Mais nazo déclarer. Dès que Saul akufa va
David, ton ennemi, plan na ye, mission na ye, likolo ya vie na yo na libota na yo eko prospérité na kombo na yo. Saulo nyonso oya desida ko combattre yo. Oya desida ko combattre vie na yo. Ko combattre libota na yo. Ako réussir te na kombo na yo. Natikali na minute muke s'il vous plaît. Et na minute muke oyo toko continue lobi. Et bien aimé dans le Seigneur. Tengeni no koyeba batua. Les ennemis visibles et invisibles. Connus et inconnus. Les ennemis. Les hommes sans Dieu. Les hommes diaboliques. Les sorciers, les occultistes. Bato bazo méditer le mal. Bato bazo attaquer yo. Bazo beta koba flèche butu moyo. Bato bazo combattre yo. Bazo ina yo. Puissant Seigneur soya ténèbres. Kuya nyo so mulili. Oyo bazo sangisa pour te détruire. Tengeni no koyeba bato wana. Et bien aimé dans le Seigneur. Naligina kenda mpangu lelo. Avant lobi to banda kokita. Lelo na kolobo mo 6 à 7. Oyo koki koyeba bango. Bien aimé dans le Seigneur. Bible zoloba œuvre ya ténèbres. Misala ya mulili. Le diable lui-même azaka na stratégie ya déguisement. Akoki komi déguisé comme un ange de lumière. Akoloba lokola mutu anzambe. Mais yaya ange de lumière te. Satan se déguise. Na dernier temps oyo tozomona même des sorciers se déguiser. Tozomona des païens se déguiser. Mutu abongoli na motema te. Ayambi Yesu te. Il n'est pas né de nouveau. Un païen azana hene azana kindoki. Mais azomi sala lokola musala azana. Amisali lokola chrétien. Bien aimé sa stratégie à diable. Diable se déguise comme un ange de lumière. Au moment Azaya Ngote. Bien aimé dans le Seigneur. D'un côté Ango Sali Bango très dangereux. Yango Landanga Malem Zambia que Kolobano quelque chose. Nazala kanabiti de Koloba méfie ton apparence yabato. Méfie ton apparence extérieure. Mususu ezalaka housing eza mascade. Mais na kati ezelo comme mususu. Okomona mutulibanda boy. Azama lili. Azolo balokola pasteur ya kala. Aucun grand sorcier. Un grand féticheur. Dès dokyo ba préparer pour qu'elle détruise vie na yo. Mais azomoni sayo oya azate. Mais nazo sambela moto epela. Moto epela na ndako na yo. Epela na bureau na yo. Epela na zela na yo. Donc nyonso azomi déguisé pour te détruire. Sambe na biso a exposé ye na kombo na Yesu. A exposé ye na kombo na Yesu. Banda le lote. Déguisement eza stratégie ya diable. Déguisement eza stratégie ya banduki. Eza stratégie ya occultisme. Eza na boba komi bakoki komi affiché. Basa pe na catégorie ya boba mi bombaka. Dans chaque église, dans chaque groupe. Oye so sambela Jésus-Christ. En vérité, ya ba membre ya kindoki bazanga kate. Mutu nyonso. Oya zomata na nzambe. Oya zana loko nzambe. Oya zana grâce nzambe. Oya zana faveur nzambe. Satan atinde la kaeba ndoki pembeni na ye. Mais akoyate ayebiso je suis un sorcier. Akoyebiso te na zo occultiste. Akoyebiso te azana misala mulili. Akoyane longi mususu. Azomi déguisé. Lokola mutu bien. Et oko remarquer azolinga yaba nyonso ezolekana. Na vie na yo. Et bien aimé dans le Seigneur. Dengo kaka na zote yao. Batu ya boy. Na keko exposé bango par le feu. Bisika nyonso batami. Ezala na vie mwana na yo. Ezala na vie mwasi na yo. Asia mvute mwasi na yo. Oya za pembe na mwasi na yo. Dendo ki oyo famille tinda. Amvute ye pour qu'à contrôler famille. Na exposé ye par le feu. Abi malibanda na kombo na Yesu. Bien de
œuvre ya ténèbres, kazi za giza, œuvre ya déguisement, kazi ya tozana batu watu. libanda aza trop spirituel nje hivi ni mtu akiroho et sana, azolinga kuapparaître Na napenda orki aonekane. aza bongo te bozomona japo haiko gisi mnamuona. botunanga nini Niulize habari, et comme plus ya badizaine d'années inakuwa zaidi ya miaka je 10 prêche la délivrance et le combat Nikihubiri spirituel ufungulivu na namoni vita vya makambo kiroho. Nimeona mengi. ezala mutu na simbi mutu no binzambo za munene Kuna mtu mwingine un anakamata grand kichwa na sorcier, Mungu ni un mkuu. grand occultiste, Mchawi à kabisa. côté d'église, Ameingia amisali intercesseur, Anafanya mwombaji. aucun doki. Japo mchawi. Et azoya na ba révélation chaque jour. Na kila siku anakuletea Mais ufunuo. mukolo Saint-Esprit azo exposé. Siku Roho Mtakatifu Omona yebisi anatoa bino te batinda kingawa na yakobo mamoto anzame. Unasikia na anaambia Na nimetumiwa kombo na nisiwe Yesu mtu. Kristo. Kwa jina la Donc Yesu. nyonso batinda ke na mission na ndaku na yo. Mchawi yeyote aliyetumiwa kwa Aza lengo nyumbani mwako. l'exposé ye na quatrième femme na ye. Toke nje hadi mke Ye wake na aende. bana na ye na libota na Yeye ye. na watoto na Moto jamaa na yake. nzambe expose bango. Kwa Mungu wateketeze. Na modiri misala na bango na kombo na Yesu. Kazi zao kwa jina la Nyonso Yesu. bazosala pembeni na yo Kila kitu pour vous wanafanya détruire. karibu yako. Ili Oyo wakuharibu. batindia na entreprise na yo Yule anatumia un grand mkampuni yako. sorcier Mchawi initié na sorcellerie ya bas âge. Anafundishwa uchawi akiwa mtoto. Nyonso azosala Kila kitu c'est pour anafanya. vous envoûter. Ni ili akuvutie. Querelle, Ugomvi. incompréhension, Tokupata- oyo ezoleka Amwena ba kufa, maladie, magonjwa. oyo ezoleka Amwena il est kufa. responsable Yeye ndio et anajua. azomisala lokola une innocence. Sasa anajifanya kama Tika mtu nzambe asiyejua. na lola expose yo na Wacha kombo na Mungu Yesu. wa mbingu amtoe nje Et kwa bien jina la aimé dans Yesu. le Seigneur, Pendo katika soko Mungu. oza na révélation te Kama hauna ufunuo. yaya Pendo. okoki kosoutenir un ennemi pour vous détruire. Unaweza kuwa C'est ce qui est dangereux. kumsaidia adui ili akuharibu tena Okoki zaidi. kosoutenir Unaweza okoki saidia. komitika polele Unaweza jiachilia wazi. okaniki oyo nde naza na ye Unafikiria unje huko. oyo nde aza ya ngai Unjo oyo wangu nde kabisa. alingi ngai c'est faux. Unapenda japo uongo. Fongola miso. Fungua macho. Œuvre ya ténèbres, ça œuvre ya déguisement. Kazi ya giza ni Le kazi diable ya lui-même se déguise. Shetani mwenyewe anakuja. Yango tozana ba faux prophète. Ndio maana tuna na manabii wengi. Akoyeta emission na za faux prophète. Hata kuja kuambia nabii Mais wa akoyebisa yo ainsi dit l'Éternel. Or Or un faux. Yebo kwa yebi eza lukuta. mwenyewe unajua ni uongo. Mais azolo bon nom de Dieu. Lakini anasema kwa Et jina la Mungu. azolinga ndimisa yo que c'est vrai. Anataka kuitikisha ni kweli. Yaya. Mpendwa. Bato inabenga kabango bacteria cinéma. Hao watu wanaoita wacheza filamu. Ayebi ke na za faux. Anajua yeye ni wa uongo. Zambe abenganga te. Mungu akulinda. Zambe ayebinga te. Mungu alijua. Mais azobisa lokola mosala ya nzambe. Lakini anajifanyisha kama mtumishi wa Mungu. Œuvre ya déguisement. Kazi ya Lelo toyoki nini na toyoki nini nini atuyasikia leo? nini na toyoki te Nini habari ba gani faux atuyasikia? prophète nesi bango bakanga mnoko siko Nawaambia wanyamaze sasa. parce que babandaki ko prophétiser avant Maana walianza tabiri. nyonso ekokisa mite Na hakuna soni neno aibu kabisa. soni mais Aibu biso sana. toponaki kosambela Sisi tuliamua tuombe. tokota 40 jours ya prière Tuingie siku 40 toluke longe ya nzambe yaya la prière paie toujours maombi ilipata. eza loko moko teleki prière na makasi Hakuna kitu. yango nazoli komi connecte na nga na chaîne oyo Ndio maana nataka toke kosambela tunaenda omba. les ennemis visibles Maadui wanaoonekana. visible Wanaojulikana. koni inconi Wanaojulikana, bakozala wasiojulikana. expose na kombo na Yesu watatoka nje kwa jina la Yesu. bakodetruire famille na yo te Wala wacha bakodetruire fille na yo te wacha yo oza signe ya bolingo na nzambe Wewe ni alama etango ya Mungu. nazoteya Na wakati namoni nzambe ake kokamwisa mokili na nzela na yo Unaona Mungu yo akishangaza dunia bato kupitia. bakondima Watu na wataamini. oyo nzambe ake kosala na fille na Yale yo Mungu nazomona anaenda mutu kwa moko azola bapasteur Unaona mtu akisema nazolekela kwamba bitumba mikolo oyo Napitia tika vita nayebisa siku yo nzambe aza kaka moko Wacha nikwambie bazambe Mungu bazalaka mibale te Hakuna et le Mungu wa grand Mungu. Dieu Na Mungu ake kopesa yo victoire Anaenda kupa eloko ushindi. nyonso ezalaka na ebandeli Kila kitu na eza moyo. na suka na yango Ina mwisho wake nzambe oyo visita bato na ye Mungu il aliyetembelea est capable walio ya kovisite ana yo uwezo wa kutembelea. bien aimé dans le Seigneur Pendwa katika etika nakenda rapidement Wacha niende upesi. bato oyo les ennemis les sorciers Hawa watu maadui wa les chawi gens hawa, bato oyo sans les hommes sans Dieu watu ambao hawana Mungu hawa, diabolique watu wa mashetani. eloko ya liboso ya yango Jambo ya kwanza, bayinaka biloko nyonso ya bien wanachukiaka kila kitu kizuri, bonne chose nyonso kila kitu njema azoyina yango yeye anaichukia. yaya tire attention Fanya angalisho. eza na mutu akoseka libanda Kuna mtu nje anaweza cheka me na kati azoyina lakini ndani anachukia. eza na mutu mususu nyonso osali Kuna azokritike mtu mwingine kila tendo nafanya anaiteka. yaya apresiaka mutu te Hafurahi yake. oyo mtu asali nde ya bien yeye tu yake ndio mzuri. ya bamususu nyonso eza bien te Na wengine yote ndako hakuna nini kizuri. wana Nyumba za atongi nzuri. yango bien te Hakuijenga kwa nini baraka. wana Nini alati anafanya? bien te Afale hata modele vizuri. nini wana Sasa ndio abebisi modele super anaharibisha tala ndenge nguo. atongi elamba wana Anaharibisha na ekomi shule lokola batie super likolo ya manto Inakuwa yaya kama- akritikaka nyonso Kila kitu anaiteta.
nyonso akritika kila kitu anasema vibaya, azoyina na biloko ya bien, anachukia hata vitu meme biloko ekoki kosunga ye, hata vitu ya kumsaidia, meme oyo aza na interet na kati, hata kwenye iko na faida azoyina yango. anaichukia. Pourquoi azoyina? Kwa nini anachukia? Parce que mutu normal maana mtu kawaida asepelelaka biloko ya bien, anafurahia vitu, meme si eza na kote ya moninga, hata iko kwa ngambo moninga pambwami osepeli, mwenzako anabarikiwa, moninga atei bien pambo na nzambe, mwenzako akihubiri nzambe utilize puissement glorifier Dieu. Mais oya yo tokobenga yo chrétien ndoki tukuite mchawi yo Kristo mchawi, tika nzambe expose yo. wewe acha Mungu. Mais c'est très grave. Hatari sana. Comment mutozo ina de bonnes choses, namna gani unaweza chukia vitu vizuri, avancement ya bamususu, kuendelea réussite ya bamususu, pona yo mutu abala terre, kwako mtu asiolewe, mutu abonga te, mtu asifanye totambola mokulungulu tutembee miguu yo chini, sepela wao furahi, mukilia yo dunia yote ni yako kabisa. nzambe azate Mungu haiko yo kaka ndo sambela kamusuba sambela kate wetu, ndio naomba kwa d'ailleurs kindoki na yo mikolo eza expose uchawi wako umetoka nje, enake ko expose yango lisusu makasi, toa nje kabisa. tika nzambe na lola a expose yo. Acha Mungu wa mbingu akutoa nje. Mutu aza koyina Huyu mtu anachukia biloko nyonso ya bien, kila kitu njema. mapa moko ayelinga yi Pamoja habi papa nazo comprendre te, anasema baba sielewa, mwana oyo natangisi jusqu'à université, huyu mtoto nimemsomesha paka university, mais nazo comprendre te lelo, lakini leo simuelewa. asana basinye moko oyo so banki sanga ya kuniogopesha. nyonso na kosala bato mususu Kila kitu naweza fanyia wengine. ya zoina, Yeye anachukia. mais soki nasaleli ye Lakini ya kifanyia sepeli yeye, ya ye za basinye mabe, Ni alama mbaya sana. parce que oyebi mission ya diable Maana unajua kazi ya na Jean shetani 10:10 katika Yohana 10:10. tiwe Kuua, azoboma, anaua, azoyiba, anaiba, azoégorger, anachinja pia, azoboma, anaua, azoyiba, anaiba, azodétruire. anaharibu. C'est ça mission ya ndio diable. kazi ya shetani. Or que un criminel, Japo muuaji, un voleur, mwizi, mutu oyo ayaka kodétruire mtu ambaye un anakuja instrument ya destruction, chombo ya uharibifu, okoremarke eloko ya liboso eza hene, utatambua ya kwanza kwake ni chuki. alingaka te mususu abonga, Hapendake mwingine afanyikiwe, alingaka te mususu aresir, hapendake mwingine afaulu. soko omati na musala Ukipanda katika ya kazi, kuzimu oh biloko alife. ya yo sikoyo eza Sasa yako iko wapi? oyo azoloba ya kuzimu wana, Mwenye anasema ile yenye anasema. soko otali mpe vi na ye Ukiangalia eza mpe bien te, maisha yake haiko hata. nzambe alimbisa yo Mungu akusaidie. yaya Pendo. bato wana koyeba bango bayinaka biloko nyonso ya bien, Utatambua anachukiaka kila kitu njema. azoyina eloko nyonso ya malamu, Anachukia kila kitu njema. e bazalaka baennemi ya progrès numéro 1, Na ni maadui wa maendeleo wa kwanza. baennemi ya progrès. Ni maadui wa maendeleo. Soki mutu ake liboso Mtu akiendelea mbele, yesu ye yeye inamuumiza moyo. alinga bato nyonso batikala babola lokola ye, Anataka wote wabaki maskini kama yeye. bato nyonso te babonga. Kusiwe mtu akufanyikiwa. Hapana. Soki mususu amati abandi Huyu kokritike akiinuliwa na mtete. o ndumba wana Kahaba ule. o ya kuzimu Ule mtu wa o kuzimu. freemason, Freemason. cela veut dire succès ya bamususu Nisema sifa ya wengine. ya ye lokola eza pota, Kwake ni kama ameumizwa kidogo. ennemi ya succès numéro 1. Adui wa sifa wa Bien Bwana. aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana. muto oyo aza na yo, Mtu mwenye iko pamoja na muto wewe. oyo alingi yo, Mtu ambaye amekupenda. camarade na yo, Rafiki wako. asepelaka mpe ntango ozokende liboso, Anafurahia unaposonga mbele. asepelaka te mpe ntango oreusir. Anafurahi wakati. Soko omoni mutu koreusir na yo sosala ye pasi, Ukiona mtu kufaulu kwako inamuumiza. koreusir na yo Kufaulu yako ezosuwa ye inamuumiza moyo. yaya banda kosambela oyeba etadame mutu wana, Anza omba upate kumtambua vizuri kiwe. meme si ezosunga ye, Hata kama inamsaidia. meme si koreusir na yo azoprofite, Hata kama anaweza faidia. me okuti ezosala ye pasi, Lakini unakuta ekosala yo pasi ya ndenge nini? inakuumiza namna gani? Nini ezosala yo pasi pourquoi? Kwa nini kuumiza? tika notoloba nanu kimia ozolanda ngai Tuzungumze kwanza unaponifuata. ntango naza kokota bagene na bapriere Wakati nilikuwa naingia maombi. baemiliation na lekela Ni wakati nilikuwa nazarauliwa. tozalaka na yo, Je, tulikuwa pamoja? me ntango nzambe azopesa mutu Sasa promotion, wakati Mungu anampatia mtu azopesa mutu musala, anampatia mtu kazi, apesi libala, anampa ndoa, azaki komekisa fufu, alikuwa akipimisha. lelo bandi kosomba mwa saki, Leo anaanza uza kama. nzambe apesi mutu esengo, Mungu anampa mtu furaha. nzambe abateli mutu, Mungu anamlinda mtu. abikisi mutu, Anamponya. yo ezosuwa ndenge nini? Kwa nini kuumize? Pourquoi succès ya mosusu ezodérange? Kwa nini sifa wengine na kuumiza? soki eza ndoki te eza nini? Kama haiko uchawi ni nini? yo nde obetaka mutu wana flèche, Wewe unampigaka huyu mishale. parce que succès na ye maana sifa yake, ennemi numéro 1 eza yo. adui wa kwanza. Bien aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana. ennemi ya vie na yo Adui wa maisha yake. asupportaka succès na yo te, Hawezi vumilia sifa yake. ennemi ya
vie na yo aina kama kamonyo soit bien comme la kayo ye tonto na ye vie na yo ebeba okufa bongo osila mabe mais ndenge nazo sambela place ozola na ngai ndenge nazo déclarer nake ko prophétiser likolo ya vie na yo nyonso azolinga osuka mabe yo okosuka mabe te na kombo na Yesu makanisi na ye ekokokisama te Zambe na lola ake ko confondre ye yo kokenda de succès en succès de gloire à gloire moi na yo ko betaka to le teke alongi yo n'est-ce pas qu'il est écrit les malheurs atteignent souvent les justes mais le Dieu de la délivrance ezalaka toujours et nazo sambela na ne oyo soke kolekela batu mususu yo ekolekela yo te na kombo na Yesu ano eza ne na yo saison eza saison na yo succès babanga bonne chose oyo bamodira eke kokomela yo na kombo na Yesu zambe ke kopesa yo domination Mungu anaenda kupa utawala pesa mene loko yelata yo oyo bango balobake kokomela yo te eke kokomela yo au nom de Jésus l'ennemi de ta vie alinga kete makomela boyo komela yo l'ennemi de ta vie ya succès ona nde amodira akolinga te yo kenda kombo na yo emata misala na yo kenda liboso c'est ça l'ennemi c'est ça la sorcellerie c'est ça les hommes diaboliques jambo la pili utawatambua kwa bien-aimé dans le Seigneur bazalaka jamais satisfait ni watu ambao hawatoshekaki bazalaka jamais satisfait hawawezi tosheka jamais ata osalie nini ata mfanyie nini ata memie na mkongo ata mbebe mgongo osokolie mai unamkogesha azalaka jamais satisfait atoshekaki ata pesiye ata umupe azolinga kaka opesa ye ya mutu normal mutu normal soke azana ya kolia azana ya komela azana ya kolala ya il faut akumisa nzambe d'ailleurs nous les chrétiens Bible zoloba boye to rendre grâce et pas dans Nzambe na makambo nyonso mutu azalaka satisfait mais un ennemi un sorcier bien aimé azalaka satisfait soko pesiye alobi nde nini wapesi ngai soko pesi mke ukimpa kidogo nde nini oyo njoo nini isa soko pesi mingi ukimpa ya mingi nde nini wapesi ngai akanisi yo anafikiria wewe oyo tikali na ngonde sa epele hilo nawakia na opese mabe opese te mabe omoni mutu mususu na vina ye abandi ko kanisa ke yo kaka yo de oza obligé koliesa ye kozala nyonso bien aimé ezala kabongo te soki basungi yo lelo pour que lobi oposunga ba mususu kesho na wewe usaidie wengine soki ba pamboli yo lelo oyo ba pamboli yo wana yo pe osala pambola batu mususu oyo pamboli yo ate yo que dans la vie il faut kosungana naomba kusaidianaka yango entoki ya jamais à cause de la satisfaction hakuna siku anaweza tosha hapana oko pesa ya envio lelo unaweza mpatia hata lobby ayeli lisusu ona zana besoin ya cargo nahitaji unipatie opesi ya cargo ayeli lobby na zana besoin bateau opesi ya bateau komi mabe na zana besoin ya train opesi ya train alobi te pesa ngape chukudu anasema hapana nipatie na chukudu à cause de la satisfaction hata tosheka oko sokole makolo osokolie mino osokolie mutu osokolie mkongo yaya pamba un sorcier reste sorcier ni mbure kwake jamais à cause de la satisfaction hawezi tosheka insatisfait moko kosakana te mtu asiyetosheka kama oko remarquer utatambua atasa na mwasi kitoko na ndako hata nyumbani na mke mrembo mwasi asalilie nyonso mwanamke anamfanyia kile akotika mwasi na ndako atamwacha huyu nyumbani akeli banda c'est un sorcier jamais à cause de la satisfaction hawezi tosheka esoko talibasi azobima na bango ukiangalia wake ambao bakabu chafu moko kosakana te parce que aza sorcier wana ni mchawi sorcier azala ka satisfait mchawi atoshekaki atiki pesa anaacha kabisa pondo elamba mina ndako sombe ambao umepigiwa vizuri na makondition yoso ya hygiene ya koko katika hali yote ya usafi akolia pondo ya matanga na birere aenda kula sombe ya kilio birere na ndosho akolia pondo ya matanga na ville aenda kula sombe ya kilio sote na Kisenyi ubi aliango na Bukavu oyebi pondo ya matanga elamba makana mutu nyonso yapigiwa kana kila mtu elamba makana mutu nyonso surtout tango ya pandemie il faut tirer attention tamsu mtu azolamba ngo azana
na miyoyo pengine mwenye azali abwaki contrôle ezate asimbi lisusu yo tiki pondu ya bien na ndako umeacha sombe okoli ya matanga unaenda kula ya oyebi mwasi alibanda mwasi ya batu nyonso unajua mke wa nje ni mke wa kila mtu ya mtu nyonso kila mtu mwasi alibanda atalaka ne longite atalaka mbongo angalia yake sura na angalia pesa atalaka mutu te ata mino epoli ata azandenge nini yezaka mbongo yazane na business mentega mobali na aza sorcier ya akoza la jamais satisfait na confinement oyo azobiba wakati wa kujifungia yeye anatoka tu confinement oyo batu bazotika la bandako yeye atika na ndako un grand sorcier kindoke tata mwasi na ye jamais koza la satisfait on a kena nokosomba unité de quoi kenda ki 19h azoki fait yo ozomona confinement te aone kujifungia Antoine abenga kingai de toza koso lukuta kauti na imbi anatoka imbi insatisfait o sala ndenge nini okobete fimbo tampiga fimbo okobuka libala lukele délivrance tafutie fungulie eloko kosungeza ka prière ya kumsaidia insatisfait atotongoli ndako moko ayebisika pasteur na yebite na tongeli ndako nyumba na mjengea na tiele biloko nyonso namwekea kila na ndako wana tiele boutique ile nyumba namuongezea na asombele marchandise amjazia biashara soki ya $8000 atiele na alimentation ya alie nyonso anakula azwi ndako atie balocataire nyumba naweka wapangaji epu akepa na ye baadaye alobinga makambo commerce na okokate ndako na eza munene na okokovanda kuna te na sina komi na ngampaka na ye kakao azongi na ndako abime pasteur nasala nini na tongeli ndako atie balocataire ndako wa munene atie yango $600 embongo yango azwaka te azozwa yango atindeli mwana nene na Lubumbashi azongi lisusu awo mokulu ebandi na mwasi na ngai soki nasombeli mwasi na ngai lamba ye mpe nasombele lamba yaya bazalaka satisfait tu wasiotosheka bazalaka satisfait oya yo nde eza ya bien opesi bango eza ya bien te yaya nzambe apambola yo bisika nyonso ozolanda ngai nzambe atombola yo aepargne yo na batumi ya molili aepargne yo na bandoki jamais kozala satisfait ata atongi ndako na kati ya laka atongi ndako na mapata akomi na budget jamais kozala satisfait osomona kaka mutu unaona mtu asa satisfait hatosheki bien aimé eza signe mabe tu dois chercher la délivrance eza signe mabe et soki mutu asa satisfait kama mtu atosheki akozala na haine atakuwa na chuki soki asa satisfait bien aimé dans le Seigneur akozala na haine makasi atakuwa na chuki et na kati na ye ndia ko bana kobunisa batu mususu ataanza piganisha watu pourquoi azomona o musu azana ngo anaona lenye mwenza eza epele koleka ya ye ya vie eza bongo te maisha ipende vile vie eza bongo te na nzambe apesi yo zala satisfait nango tosheka na yo tosheka kabisa basoli balobi tosheka na ya lolicho nacho zala satisfait na oyo zana eloko zana nango ya tosheka ile nyoko nayo tosheka mobali na yo akoki mwasi na yo akoki o zana nango ekoki ile nyoko nayo na enea o zana nango eza ya motuya ile nyoko noni parfois dans la vie tozala kana biloko abie toyebaka te tunakuwa na vitu vizuri lelo confinement yepe kosunga confinement nakuja saidia leo pia yepe kosunga nakuja kusaidia tozalaka na biloko bien tunakuwa na vitu vizuri pembeni na biso metoyebaka ngo te pembeni yetu lakini tunashinda a cause ya komesana kwa sababu ya mazoea a cause pe ya kindokezana kati na yo shawi mingi na jamais kozala satisfait hakuna kutosheka soki bapesi osepeli bakikupu na furaha après quelques minutes obosani kisha dakika na saa yaya bazopesa yo eza te mikolo nyonso bapesaka yo uko napewa iko juu kila siku endelee kupatiaka te bapesi yo po balakisa yo unapewa ili ufundishe pour que lobi yo po pesa kusudi kesho na wewe upatie wengine betela Yesu maboko makasi Bwana Yesu shangwe bien aimé lolengi na bango ya misatu namna yao ya tatu bazalaka na respect hawakuwake na heshima yaya baza na respect hawana heshima ni ya âge iwe ya miaka ni ya niveau ya mutu soko moni muto ya zangi respect ukiona mtu anakosa yaya tale bien mchunguzi adam na ye tafuta ujue un homme normal mtu kawaida azalaka na respect anakuwa kana heshima ayebi baene anajua wakubwa ayebi bikolo anajua wanamshika ayebi oyaza tata anajua huyu ni baba ayebi oyaza leki anajua huyu ni mdogo
tata apesi respect à tata, leki apesi respect à leki, mokonzi apesi respect à mokonzi, si Bartane pe azana respect na ye, mutu akelama bongo, soko moni mutu azana respecte, azangi respect, meme na pasteur, pasteur azako sambele, aza azofuka mo, kaka bandi kofinga ye, ya un sorcier, un ennemi, un féticheur. Nalingine msolo komoko comprendre. Nataka nikwambie neno moja wewe. Maji ezalaka na solo te. Maji kwake na harufu. Mais souvent, lakini mara nyingi egardaka solo ya recipient place euti. Inachungaka harufu ya chombo mahali ambapo inatoka. Soki mai kama maji euti na recipient sana nyei. Inatokea katika chombo ambapo imejaa chombo. Ekozala na solo ya nyei. Itakuwa na harufu ya chombo. Ato changer ngo na recipient. Ato ibadilishe chombo. Lumbango et qu'on gardait sur la place et outil. Nasa parmi les villageois. Ce qui maille c'est là qui n'a criche. Et ça différent na maille c'est là qui n'a frigo. Maille à criche. Et garde à solo ya criche. Parce que ça récipient place et outil. Attends tiens on a verre. Verre ça na soloté. Mais et qu'on gardait solo ya place et outil. Mutu. Agardaka solo ya origine na ye. Biloko mutu azo produire. Yango vivra na libota na ye. Auti na libota bandoki. Auti na libota oyo bazaki na respect na mutu te. Aza komona papa na mama na eko bunda. Muto ya koli na kati ya vie ya méchanceté. Vie oyo respect zela kite. Grand frère abunda kana petit frère. Tata mwasi azo bunda na tata kulu. Papa azo bunda na mama. Elamba mama ezo koya. Aye ko zipa ye. D'ailleurs un jour grand frère a récupéré maman. A récupéré papa. A bête double pas. Papa a gagné. Antoine Obeti ngai alibina zo défendre maman. Ya des climats atmosphère. Ya libota place à outil. A ko garder les mêmes solo. Ato ya bien église. A ko reproduire aka opisika outil. Ato palier. A ko reproduire. Makambo a vivre. A ko garder les mêmes solo. Mutoyo akoli na libota. Et c'est ka respect za la gate. Babenga ka Antoine. Antoine wanamuita tu kwa jina. Bazo benga Jean. Wanaita Yohana. Dere benga ka mama na bango Sophia. Kwanza mama yake anamuita tu mama. Bazo benga Sophia obandi lisusu. Sophia azo benga na mama abota ye. Niko naita vile mama aliyemzaa. Grand frère na bango liboso. Kaka yao mkubwa. Abenga ka Chiruza. Anamuita tu Chiruza ko sakana na ngate. Chiruza cheze na mimi. Soko sakana na ngale loko yo kanga. Mais otuni siko Chiruza petit frère. Chiruza mdogo yake. Ok grand frère na. Ene ya famille. Famille moko abe poli mal éduqué. Oh pasteur bando finga. Nazo finga te nde famille na bango. Ezaka français. Ni Kifaransa tu. C'est un sorcier. Azala na respecté. Azala respecté. Pourquoi? Parce que la sorcellerie, c'est la domination. Azaka na idée à dominer batunyo. Soki mutu azala kindoketa za mona mke. O comment azala respecté? Pourquoi? Azolinga exercer. Ki bo konzo ya sala kana mulili. Ame mango pe na nzoto. Eko simba te. Eko simba te. E nazola bana muto azola na ngai. Oza victime. Ya kozange la respect. Bandoki ba telemi. Bazoluka ko emilie yo. Kozange lo respect na kati ya basi. Tikanzambo a restauraka. Tikanzambo ya tombolaka. Tikanzambo ya pesaka. Mutu valeur na honneur. Abunde la yo na kombo na Yesu Kristo. Zambe akoki ko tombola yo ye. Zambe akoki ko sunga yo. Zambe akoki ko kangola yo. Zambe akoki ko bundela yo. Respect, honneur. Oyo bandoki balika ki ba détruire. Ce Dieu aza capable ya ko restaurer yango. Sur la croix. Babimisi Yesu bilamba. Les sorciers.
mokeli na bango babimisa bilamba mumbaji wao batie wana ni wakamweka natire yango moko ebangi kotala motakala hata ulimwengu kaogopa kutazama uchi me batona bazotala ye babisoko za mwana nzambe kitawana ndoki azaka impoli mchawi ni mtu asiyekuwa na adabu ndoki azaka impoli azaka frete ya kofinga pasteur hana hata kujizuia kwa kumtukana mtu azana ngo frete hana wakati yo penza yo za mtu kofinga bisu wewe ni mtu kutukana kabisa yo jinsi ndeba ndoki wana ya wachawi wale Yesu na ikulusu Yesu msalabani Yesu nani nzambi Yesu ni nani na ikulusu msalabani batu bikelamu viumbe wao bazo sakana na ye wako nacheza na mikitisa monkeri mokili ya nzambe ya dunia ni ya Mungu vanda kimya kenda na mokili malembe baki kimya kwenda na dunia pole pole kenda na mokili malembe dunia kwenda nao pole pole kita shuka tuone natire boy kotala Yesu Kristo ulimwengu azikashindwa kumtazama me batu bazo sakana na lakini watu wanamchezea bazo monkeri wanamzia me nasuka lakini mwisho le meme batu beko changer langage wale watu kabadilisha balobi ya solo kweli tangu mabele bandiko ninga wakati dongo naanza tetemeka muto ekoti na kati ya moyo balobi ya solo nasema kwa kweli ya mutoyo huyu mtu azalaki mwana nzambe na yeko profetize likolo na yo batu nyonso bazo seka yo bazo emili yo ba monker nyonso bakokufa te sake ko témoigner grandeur ya nzambe na yo bato bazo kanisa nzambe atika yo ayebaka yo te soko pesinga amene bake ko changer langage soko pesinga amene bake komona gloire ya nzambe na vie na yo soko pesinga amene nzambe ake ko confondre bango loba amene babona nzambe komatio na gloire nazomona mabele koningana nazomona mabanga kopasuka nazomona mokili koningana na oyo nzambe ake kosala na vie na yo les grands sorciers de ta famille les grands sorciers ya quartier na yo ba incrédit bo baza kofinga prière bafingi pasteur bafingi église na bino bake ko changer langage na kombo na Yesu la gloire la présence la manifestation du Saint-Esprit et que confondre bango balobi ya solo mutu oyo azako sambela nazolinga batu babeta masolo wana likolo ya vila yo maloba wana eloba mapepo na yo kaka bato oyo bandima te bandima bayebake nzambe aza moko batu nyonso baluka nzambe bayokisa masoni te bon Dieu mon roi posa ya koteya erezo kenda me mate ezosila te nzambe apambola yo na clôture to okenda lobi Mungu akubariki nataka nimalizie utendelee bien aimé dans le Seigneur pendo katika Bwana yamine ya ine rapidement kwa upesi bazalaka ni watu bazalaka bakosia ni watu wa uongo bazalaka basimilateur ni watu wa uongo eza batoyo ni watu ambao bazako bomba wako na ficha basentiment na bango haja yao et ba présenter attitude moko ya lukuta wanaficha hali yao ya ndani wanaonesha nje hali moja ya uongo pour que banuire kusudi wafanye la nanga bien ngina siri sawa nataka nimalizie eza batoyo ni watu ambao aza capable ya kobomba ba sentiment na ye ana uwezo wa kuficha hali yake ya ndani akoki ko simile anaweza ficha ba sentiment na ye abombi ba sentiment na ye anaficha hali yake ya ndani azu attitude moko kisha anakamata hali moja ya lukuta ya uongo tu pour que anuire yo kusudi akuzuru akosa la linga kana yote anaweza kuwa hakupendaki mais azo sekisa yo lakini anakuchekesha amisali lokola zana yo anajifanya kama mko pamoja abombi yo ezana kati ila anaficha hali oya azomoni so eza lukuta hali anakonesha nje c'est pour que azo occasion ya kuacheve yo ili apate mlango wa kumaliza ya eza caractéristique ni tabia moja oya sala kabando kibaza la le plus dangereux amona sababisha watu ya parce que akobo mamutu bana anaweza huwa mtu et yemoko asombi serikali yeye mwenyewe anauza hata samaki et yemoko pe asali dépense ya matanga yeye mwenyewe anagaramia pe aleli makasi koleka batu nyonso analia sana kushinda kila mtu eza caractéristique moko ya mabe makasi sala kabando kibaza la très dangereux tabia mbona fanya wachawi watu wabaya zaidi oye ko rendre bango bazala très dangereux inaweza wafanya watu wabaya sana bazala même mortel wako hata wauaji parce que azo bomba oya azali maana iko na ficha hali yake ya ndani ba sentiment na ye hayo mahusia yake kanda na ye hasira yake ako bomba ngo anaweza ificha lokola Absalom pendant des années miaka mingi oke azo lukisa yo japo iko na kutafutisha
Nyonso azolo bazokosa. Kila neno unasema ni uongo. Akofana na yo aseki na yo. Anaweza kana wewe anakuchekesha. Akopeta no masolo. Mais en réalité na kati. Lakini ndani mwake asa bongo te. Haiko jinsi na kati azolo bakufa te okufa. Ndani kwa sema kufa atakufa. Asila atakosila. Aishi atakufa. Makanga ye. Afungiwe. Asala emilie. Na kati azolo babongo. Mais libanda azoseka. Lakini nje anacheka. Esa caractéristique moko. Ni tabia moja. Ezo rendre bandoki. Très mortel. Yako Biblia solo mutema ya mutu nani akoyeba. Ndio maana Biblia inauliza nani atambue roho. Mutema ya mutu ezala kadakati. Roho yale ambayo iko ndani mwake. Nani akoyeba? Nani anaweza? Oyo sana kati. Ndani ya roho. Ya. Mwana na nzambi. Mwana wa Mungu. Oui na ezala ka oui. Ndio yake na baki ndio. No na ezala ka no. Hapana na baki ya. Soki naza d'accord na yo. Kama nakubaliana na wewe. Soki na lingio. Kama nakupenda. Ya nakosala sambla te. Sitajifanyisha. Na lingio. Nakupenda. Obengi nga na yambio. Umeniita na kupokea. To sololi. Tunazungumza. Mais soki naza na yote. Lakini kama siko. Ya naza na yote. Siko kabisa. Naza na yote. Siko. Pourquoi? Parce que les sorciers, à cause de la zana yote pe azo sala sambla. Anaweza kuwa hamko pamoja anajifanyisha. Azo simile. Anaficha. Ba sentiment na ye. Mais azo ina yo. Ozo baba akufa te okufa. Etango koma bia. Wakati unafika. Shalom. Mpendwa. Tika nzambe na lola expose yo mikolo. Wacha Mungu wa mbingu. Ya. Caractéristique on sali bato basala très mortel. Tabia inafanya watu wa uwaji wajao. Akoboma. Anaweza ua. Akosala ya liboso kolela. Na yeye ndio wa kwanza kulia. Akoso la meme sambla. Anaweza jifanyisha hata. Yende akeko kenga na maladi no hospital. Yeye anaenda mchunga mgonjwa kwa hospital. Ya azola la pena se. Iko na lala chini. Azoli ate. Hakule. Bobi atuka oyo nde. Kweli huyu kabisa. Bota na no tada mina. Uangalie kwanza maisha yake ya kiroho. Eko za ndio asili family. Pengine ndio anamaliza jamaa. Na teima be. Teba. Zambe pambo la bino. Ya a réalité dans l'homme c'est l'esprit. Kwa kweli ndani ya mtu ni roho. Mutu mulimo. Mtu mzima ni roho. Nani akoiba motema mutu? Nani atambue roho ya? Soki nzambe te moki. Isipokuwa Mungu. Yango to sambe la kazambe abatela. Ndio maana tuendelee omba Mungu atulindane. Ya. Akosa la wana lokona mbiefete. Anaweza kuwa pale kama mtenda mema. Eloko mkasi abimeli. Kitu kidogo alishatokea. Yende azolala. Batu nyonso bakei atika lina matano. 2 semaines azobimate. Kimili hatoki. Yende azosala bolamu. Yeye ndio anaendelea. Bolobi vraiment. Na bandeko nyonso oyo. Katikati wa ndugu bote. Oyo est-ce que bosambela kiboye betada mna? Je, muliomba kwanza muelewe maisha yake ya roho. Est-ce que oyo azosala Ezaya solo? Je, yale anaonesha ni kweli? Ou bien ça ruse? Ama ni ujanja tu? Ou bien azosala semblant? Au anajifanyisha. A désorienté bino. Et au comment on place wada azo critiquer ba mususu. Vraiment jamais. Ndakolo baboye. Ngarusi amona ni atakomona na te. Atangarusi amona ni tiazana motema bi. Atangarusi yakonekana lakini ana roho mzuri. Alinga kabino koleka mutu. Anawapendaka kumshinda huyu moyo. Mais pourquoi yazolo ba yayete? Kwa nini yeye haelezi habari? Azobeta kama lo babatu. Tere attention. Ya muto yake pana yo. Fanya angalisho na mtu na bakombo ya batu mususu. Na majina ya watu wengine. Azoye pana yo. Petro masola batu mususu oyebi ya tangu yo poza la kate wakati na wao abeta kapea yo anaelezaka pia habari zao dangi asolo batel jinsi na mteta oui alobi ngarusi ya kite ngarusi ya tala kayote ngarusi ya zala kaboy ngarusi ya zala kaboy me alinga kayo lakini anakupenda sambela nanu zambe amuniso etabe mtu omba kwanza Mungu akoneshe maisha yake okopanga ya esa caractéristique moko rendre kabango mortel ni tabia moja inawafanya wewe wauaji deba sala kababoma kana sana se na uwaka chini un jour siku moja na ke place moko ba bengi ngai nikena mahali fulani waliniita na nikina sisi matin nataka nimalize mahubiri to continue lobi moto bandi opela moto naanza wapi semero eza ba prayer hii wiki ni ya maombi na maombi ya moto kopela moto eza na batu ba ukangabisa ka ba kimi na wengine watafunga mizigo na kimi atalika television bo changer chaîne angalia tu TV asambadilishe ye mikolonyo so changer ye kila siku badilisha ya azola babo pamba te haiko bure anasema vile deja si ayambie loko alishapokea ya kwake loba mene zambe atongola ya na kumina hospital babenga ko sambe nafika hospital moja na kuti mama moko na hospital nakuta mama moja pale ya basibo opérer plus ya 10 fois alishampasua zaidi ya mara na tali libumwe vimbi angalia tumbu na vimba tena ngamo kona yoki bobangi alobi l'homme de Dieu na bengi o sambe la langa sasa mtu wa Mungu nakuita niombee mais j'ai la foi lakini ile soko sambe na kobika ukiniombea nitapona mais soki liweye lakini kifo ikija na kenda bien niende vizuri ya na oki mambiso tangi ngai obi pasteur na landa ko kana radio sasa mchungaji anakufuata kupitia radio na landa kama témoignage
témoignage. Sambela pona ngai. Et tangu na kangi miso na banda ko sambela. Kolo azo moni sangai. Muto ya zola na se. Na tiki prière. Na baluke liye. Na bi tatae. Yo nani? Abi ngaye. Na zaboye. No bi ozaboy ba moko mama zui obi en tout cas depuis malade banda na kenda end na zonga na kenda Kampala na za awo batunyo so batiki ngai na tikala kaka na yende azola lao na musala si atiki en tout cas oyo nde vraiment na ebite akopesa ye zambe apambola ya akumisi ya tomboli orke ngai no spiritual na tali papa wan soki na tali bo azotala ngate na shindo nitazama. Na bisi etoke na nao libanda. Naambia tutoke kwanza pole pole nje. Abini no bi pesa ngana no mai tombe la libanda. Naambia tole kwanza. Parce que na makambo ya Nzambe faut être sage. Mambo ya Mungu naomba hekima. Toke libanda na ye. Tukaenda na ye. Na bisi yebisa nga petit nini ozo sala. Nikamwambia nini uko nafanya. Abi yo monite ba bisi yote ngana ozo sala. Na obi komeka ko sakana na ngate nga je suis un homme spirituel. Na zana capacité ya kobalusa makambo sala ki ebi makuna ezongela yo. Na mona bandi ko lenga beti mabolongo. Abi tel homme te tia ko sala bongo te. Sikana ebisa yo pardon. Soko ligina kena no bite petit explique nga nini ozosa makabo petone explique ngai maneno kijana niambia Zambe alimbisa biso Mungu akusamehe na bise metena sikoi nikamwambia sasa tangu nazoke na kusambela wakati niko enda omba na koloba te sitasema mais après prière lakini kisha maombi ozobimao wepeke na koya tongo makasi salamukia soki na kuti yo nikakukuta nazopuata yo na kutoa nje nyonso bandaki tilelo kila kitu lianzaka na sambeli na maîtriser ba démon na kangi ba porte d'entrée na chasser esprit ya maladie na proclamer victoire na robi amen na bisi petit oki ndenge na bisaki naambia kiana sosikia na bibi na kei ya 20h ya kei saa 2 usiku akaenda tongo mapema sera la muki mwa bien dada amuka afadhali etango na kobe na hospital habi papa na ebite nino sola kina uliongea nini mais après akendaki tibo azongi na nute no bi aza occupé to sambeli na sambeli après une semaine abengi ngobi papa libu mwekiti docteur alobi soke ke boye dans 4 jours na kobimbo no bi gloire à Dieu mais papa na ebite de konanga na yake suste na simbake na téléphone te no bi l'essentiel pour na yeza obika ninaambia muhimu upone bika na yo pona ya abika pe abima na kapona na katoka lelo pe azana bomo angali mzima pa azo tambola ayeko lukanga pasteur tafuta mchungaji makabole kama kolana azo comprendre ile siku mambo ile lelo tobeba na ye paka leo tumekosana nole ndio naambia sasa zala kaka sage wewe baki tuna hekima continue kusambela kangama na Nzambe endelea mtu mako sanga papa pourquoi te oyebisa kie na za pasteur na za féticheur niko mchungaji siko mfumu wa kuelezeleza na za féticheur na za pasteur un homme de Dieu doit être sage mtu wa Mungu sharti awe na hekima ona sambela kie mama ona azana même foi tena ngai ule mama kwanza ana imani aza chrétien mais azana confession mususu yeye ni mkristo lakini uko katika kanisa na ko tirer attention inaomba nifanye angalisho na makambo yo kombe mamubulu na maneno ambayo naweza leta kelele dans le Seigneur tile lo azabika paka leo amepona kabisa aza parmi bato bazo pambola ministère ni mmoja watu wanaobariki aza parmi les grands partenaires ni mmoja wasaidizi abika mobali ne assemble ka place mususu mume wake na yeye église moko za musika na ba protestant kanisa moja mwiko mbali sana na kanisa mais bien dans le Seigneur oya za ko lokaye yule ambaye alikuwa na oya za ko détruire ye aza ko la na makolo na ye alikuwa analala pembeni ya miguu soka na posa mai kama na iko lazima mai ya azole mai envoûté anamletea maji alishaelo soka ba minganga babimi yende akoti na ye ko déclarer na poko ne lo tangaza toki nyos chawi yeyote oya zo mi bomba oya zo sala semblant oya zo mi camoufler azala exposé au nom de Jésus nje kwa jina la Yesu tanga version na to 6 some Biblia Actes des Apôtres, chapitre 23, 15 verset. Zambe apambula yo. Ezalo kona to bandi mate yango. Ni kama mhubiri na tanza njo. Matendo ya mitume ama Actes des Apôtres, rapidement. 15, la Bible dit ceci. Amen. À vous d'agir maintenant avec l'appui du grand conseil. Intervenez auprès du commandant et proposez-lui de faire comparaître Paul devant vous sous prétexte que vous instruire, sous prétexte que vous voulez instruire son cas de plus près. De notre côté, nous avons pris des dispositions pour le supprimer avant qu'il n'arrive ici. Amen.
alobi anasema oyo eza bazosala complot ya koboma Ntoma Paul biko naunga njama ili wamuue mtume Paulo. balobi bobenga ye Anasema mumuite sous prétexte kwa wazo ya construire dossier na ye ya kukufuatilia neno. etango bokozala koyana ye Sasa wakati mtakao na biso tosi tomi organiser pona koboma ye sisi tushajipanga ili tumuue. yaya les vraies intentions na bango nia yao ya kweli ezalaki te ya kofara comparaître ye haikuwa ya kumsambisha mais ezalaki ya koefface ye lakini ilikuwa ya kumzimisha na ye kodéclare na tongo lelo likolo ya vie na yo juu ya maisha puissance nyonso ya ténèbre uwezo wote oyo ezolinga koefface yo koboma yo ekoreusir te na kombo na Yesu mutu nyonso aza kodissimile intention na ye azosala semblant ya kozala na yo omoma aza na mission ya kodétruire yo nake koexpose ye par le feu na kombo na Yesu Kristo tika nzambe na lolo na zote sorcier nyonso ennemi nyonso occultiste nyonso oyo aza kodissimile baintention na ye oyo aza simulateur azoya na makanisi mususu pour vous détruire akoreusir te au nom de Jésus ntango ozondima amen nzambe na lolo ake kopesa victoire toki moko te akoreusir plan na bango moko te ekoreusir nzambe ake koexpose bango na kombo na Yesu Kristo amen nzambe apambola yo place nyonso ozolanda biso tokomi suka penza tunafikia mwisho kabisa. Lelo tokosome minute na biso presque nyonso. Leo tumetumia dakika kabisa za kutosha. Na bondeli yo lobby. Na kusi kesho. Parce que lobby tumandi ba prière. Maana kesho tunaanza maombi. Ba prière tobandi lobby. Na maombi ambayo tutaanza kesho. Eza ba prière esale maka toujours na ba semence. Kwani ni maombi ambayo yanafanyikake kisindikizo na mbegu. Ozo seme. Oyo mitangu peste beta na tango ya David. Unajua wakati magonjwa ilipigaka kwa wakati wa Daudi. Boma batobele a Israel. Daudi iliwaka watu wengi hapo Israeli. Mais David azwa ki révélation. Lakini Daudi alipata kufunuo. Ya kwenda kubatira hotel. Ya kwenda kujenga madhabahu. Na tango ya peste. Kwa wakati wa tauni. Batu bazokufa. Watu wako wanakufa. Et de mettre l'offrande sur l'autel. Akaweka zabiu juu ya madhabahu. Et Bible lobby. Biblia inasema Zambe aretaki Mungu akasimamisha ange malaika yaliwa oyo azakobo wa kifo ambao alikuwa akiua. Na ta oyo wakati huu eza ta na yo kozala ka basemence ni wakati wako kufanyaka mbegu mbalimbali pona yo juu yako mwenyewe pona bana na yo juu ya watoto nabo baza musika hata walio nabo baza pene na wale walio karibu mtu akosa yote mtu asikudanganye mtu aza na révélation mtu mwenye sur les mystères des hôtels dans les moments difficiles kwa wakati eza moment ya ko prier ni wakati eza moment ya ko tombola kondima eza moment pe ya kosala ba semence pia ni wakati wa ya ko bâtir ba hôtel na kujenga madhabahu ya ko poser ba action de grâce yango dans chaque enseignement dans chaque sujet de prière kwa kila ombi il faut una révélation inaomba uwe na ufunuo pona kosele kwa kupanda pona yo pona bana na yo pona bandeko na yo et pona batu mususu zaidi juu ya watu wengine zambe pamba na yo place zola na Bwana akubariki mahali pote utafika toko mona na lobby tunaona tena kesho lobby toko sambela makasi kesho taomba kabisa zambe pamba la yo Bwana akubariki apesa yo victoire akupe ushindi likolo ya bandoki juu ya wachawi wote quel que soit lolenge na bango ijapokuwa namna yao bako surprendre yo wewe watakushtoa mais zambe na lola ila Mungu wa mbingu akeko pesa yo anaenda kupa bakas nguvu na victoire na ushindi zaidi. Zambe pamba la yo Bwana akubariki. tokomona na lobby tunaona tena kesho na pokwa jioni en direct tukifuata na même chaîne. Kwa hiyo chaîne moja même heure kwa saa hiyo moja na biso na site unatufuata kupitia mtandao na net unatufuata kupitia net zala connecté jiunge pamoja nasi tubele bazo benga kuna wengi wako wanaita témoignage za bele ushuhuda ziko nyingi zaidi uzotinda témoignage na yo na numero za wana unaweza tuma ushuhuda wako kupitia namba ambayo iko hapo na email kupitia email ozoza biso makamuni ni Nzambe asaleli unatuelezea yale Mungu amekutendea pour sujet de prière ama maombi yako kolo apambola yo Bwana akubariki amen.